Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Bardova. Büün bizdä studiyada genä akademik Todur Zanet. Zaman hayır olsun, Todur, zamanım senin için sabaalendän. Saa ol, ani geldin, çünkü var ne annadalım bu programada. Sabaa hayır olsun. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Söledim, var ne annadalım. Çünkü etiştirmedi akademik Todur Zanet dönmää Egipettän, neredä katıldı bir simpoziuma. Şindi döndü Türkiyedä. Hep orada da katıldı üç gün simpoziuma. Te isteerim taa derindän, Todur, annadasın, ne soy simpoziumdu bu, kaç devlettän katıldılar, ne soy konusuydu, nasıl sän oraya düştün? Bän başlayım, nasıl bän oraya düştüm. Birkaç yıl geeri hep Erzincan, bu simpozium Erzincanda oldu, Türkiyenin kasabası, Binali Yıldırım universitetindä. Birkaç yıl geeri beni oraya çaardılar. Çıktıydı kiyat, Nazım Hikmetin kiyadı. Sora bizdä studiyada annattıydım bunu. İnsannar unutmamışlar bizi. Da açan kuruldu bu simpozium, genä aaradı simpoziumu kuran professor doktor Ali Kafkasyalı. Dedi, Todur bey, dedi, bölä bir iş düşüneriz. Sendä var mı vakıt, yakışarsa, dedi, buyur, gel. Dedim, pek sevinecäm gitmää görmää. Onnar lääzımdı bu simpozium olsun birazcık taa ileri, ama islää oldu şindi. Hava gözäldi. Hava gözäldi. Simpoziumun adını bän okuyacam, zerä zor aklımda tutmaa, uzun. Altıncı Türk dünnäsı ozannar şöleni hem Ali Ekber Çilek anısına aşık literaturası çalıştayı. Bölä uzun adı. Simpozium, Çevirelim onu gagauzçaya, nasıl? Şindi gagauzçaya çevirecez. Vardılar taa doğu, deyecez, taa Kitay tarafından, taa Balkannardan insannar vardılar, devletlerdän. Şindi bakın, nasıl bu ozannar, nasıl bu aşıklar. Aşıkları biz hepsimiz bileriz. Taa sora aklımdan Aziyada var instrument saz, bölä uzun, çalêr, onnara aşık deerlär, deyecez, Azerbaycanda, Turţiyada. Hep ölä insannara ozan deerlär, ama ozannar türkü yazêr, onnar şarkı deer, hep bölä çıkêr sţenada. Sora bän bilärdim taa bir bunnarın adını bahçı, bahşı. Zerä Uzbekistana iki kerä gittim. Onnara Uzbekistanda bahşı deerlär. Ama şindi üürendim, ani var ozan, aşık, aşug, babşı hem bahçı, bahşı. Bölä. Neçin deyecez, Uzbekistan bu insannara deer bahçı. İranda yaşayan türklär, türkmennär, kaşkaylar, onnar babşı deer, babşı. Kazahstan aşug. Azerbaycan aşık, Türkiye hem aşık, hem ozan. Bu simpoziuma bän pek sevinerim, ani katıldım. İki işlän. Biri, ani orada vardı, bän dä muzıkada, bän peet yazêrım, ama muzıkaylan hiç alışverişim yok. Ama gördüm, oldu, üç konţert oldu. Üç konţert oldu. Birisi kasabanın meydanında, birisi açılışta, birisi dä ana programada avşamneyin. Birkaç kerä sesledim hep o insannarı, hep o türkücüleri, hep o aşıkları, ozannarı, aşugları, babşıları, bahşıları. Ne zengin, ne zengin kultura izi, ne zengin. Bän seslärdim onnarı. Da, te bän açan hazırlardım o proekti, o üç tom kiyadı. Biz dä gezdik, yazdık bizim küülerdä. Bizdä gitmiş bu aşık, te bu saz yok. Var bizdä kauş. Kauş. Beki onu lääzım diriltmää, ama te o insannar, ani çalardılar bana, biz onnara balada gibi deersä, orada da işittim hep o motivleri, hep o melodiyaları, hep Pek gözäl bir şey. Bir dä duyêrsın, bän büün dä kanaattım, ani gagauzlar, oguzlar, ani Altaylardan geldik, ani Orhon yazıları bizim dä yazılar, ani orada bizim devletimiz var. Zerä o havaları işittiynän siz annêêrsınız, ani kanda onnar geler, içindän çıkêr, bän tölä titrärdim. Bölä hem üüneerim dä mi, nicä bilmeerim. Bana deyni sürpriz oldu, açan Ozan Nihat çıktı, sazını çeketti çalmaa da, açan işittim Gagauziyanın gülü Todur Zanetin ilk sırası. Gözäl bir türkü, 6 minutluk bir türkü. Şindi bän teklif ederim bir parçacıını buradan seslemää. Kısaca 6 minut almayacez da siz annayasınız, nicä öter Todur Zanet için, Gagauziya için, Todur Zanet için, ana sözü için bir türkü. Nesoy bu söleyecäm, ani büük iş, çünkü bulunup orada düşünmeyip, ani var nasıl bölä olsun, Todur Zanet bulunarak orada hepsi insannarın aralarında haberleerlär, ani Todur Zanetin laflarına görä burada muzıka... Diil laflarına görä. Hiç. Adam kendi lafını, Ozan, kendisi yazmış, kendisi muzıkayı bulmuş. Şindi Gagauziyanın Todur, Gagauziyadan Todur Zanetin. Te şindi te buyurun, sesleyin. Ne kadar anılmışın, Todur, ne kadar sevindirer bizi, gagauzları, ani var o kadar bir kişi bizdä, angısı pek çok yaptı bizim halkımız için, hem dä yapêr büünkü günnerdä, angısı çalışêr dilin ilerlemesi için, koruması için, zenginnetmesi için, angısı folklor uurunda çok, çok, çok var nicä sıralamaa gecä-gündüz ne kadar sän yaptın, ne kadar sän yapêrsın. Açıktan söleyim, çünkü bilerim bu kadar yıl seni, ani hiç durmêêrsın, ani hep yapêrsın, yapêrsın. Bölä kişi, angısı belli eder, tanıttırêr bizim Gagauziyamızı, bu pek çok eder. Şindi nicä sän söledin, teklif ederiz bizim siiredicileri, ani seslesinnär türkünün bir parçasını, ondan sora ilerledecez kendi konumuzu. Gagauziya gülü Todur Zanetin, halk için gür sesi, hoş avazı var. Gagauziya gülü Todur Zanetin, halk için gür sesi, hoş avazı var. Azimli, çalışkan, metin ve çetin, güller gibi açan güler yüzü var. Yurdunda eseri, ana sözü var. Artık pek gözäl öttü. Todur tikennendi, güydä artık benim dä. Tikennendi. Nesoy duygular seni kaplardılar o zaman, açan haberledilär, ani Todur Zanet için? Orada haberlemeer. Orada herkezi çıkêr da çalêr. Annêêrsınız mı? Hiç bölä bän şaştım. Ama Todur Zanet söledilär. Söledilär. Bu da var tanıştırmak. Neysä, duygular derin, saa olsun Ozan Nihat bey, saalık Allah versin ona, şindi biraz iilii yok. Nihat bey, kömür, ömür. Bilerim, naşı bän şindi söledim. Başka şindi simpoziumu bän ne beendim? Olmadı te ölä, ani koşa-koşa olsun. Te, hadi hızlı toplanın, hadi hızlı dokladlar bilä. Yoktu. Bir gün bizi gezdirdilär, gösterdilär Erzincanın dolayında küüleri. O da var bayır. Daa ne adı, kışın kayêr lıjılarlan. Gösterdilär, o da var su dökümlü, şelale deerlär, su döküler ölä gözäl erleri. Sora meydanda, diil mi, bu oldu. Sora ofiţial açılışta olduundan, belli ki herdä bayrak var, türk dünnäsinin bayrakları. Ofiţial açılışta açtı Binali universitetinin rektoru professor doktor Levent bey. Belli ki, saa olsun, sora selemlemä sözü için dizmişlär masaları, da altı devlettän kişileri çaardılar. Belli ki Gagauziyada bayraa vardı, Todur Zanet dä oradaydı. Bän dä kutlama sözlerini lafettim. Saa olsun professor doktor Ali Kafkasyalı hep, beni hep, Todur, sän burada, dedim, istämeerim bän. Yok, dedi, sän bizim aynamızsın. Sän burada oturacan. Dedim, bän ne oturacam? Gel. Da bölä açılış oldu. Açılıştan sora genä konţert oldu. Aşıklar, ozanlar, bahşilär, hepsicii genä çaldılar birär parça kendi yaratmaklarından. Sora onnara verildi bir ara, insannar dinnensin. Biz dä yaptık bir literatura çalıştay. Türkiyenin en anılmış aşık Çilek Bey için oturduk, lafettik. Niyettä vardı, Ali Kafkasyalı teklif etti Türk Dünnäsı Aşıklar Birlii, Ozannar Birlii bir kuruluş kurmaa. Ama kanon için lääzımmış taa nelärsä orada işlendirsin. Da karar alındı, ani kurêrız Dedä Korkut Ozanlar Birlii. Burada da o çalıştayda da hepsi, kim dä aşık diildi, professorlar, doktorlar, kendi bakışlarını, nicä bu aşık zanaatı kuşkulu altında artık biter. Nicä bän annadım, te bizdä ilerincä bir ustayı etiştirmää diil, kalfa alardı, o kalfa yaşardı onda evdä 4, 5, 6 yıl. Da usta onu üüredärdi ustalıını. Burada da bir aşıı etiştirmää deyni lääzımmış 8 yıl. 8 yıl, onnar notasız çalêr. Onnar var nicä büün bir türküyü sölesinnär bu melodiyaylan, sora diiştirsinnär. Onun için bu problema var. Lafettik, nicä var nicä bu işi durgudup cannandırmaa. Belli ki hepsi söledi kendi fikirini. Bän dedim, ani ekonomika tarafından para olmazsa, bu iş olmaz. Bu iş olmaz. Sora söledilär ki, Azerbaycanda, Kazahstanda hem Uzbekistanda devlet tarafından şkolalar kurulmuş bu uurda, uşakları üürederlär nicä çalmaa, bölä pek, pek gözäl bir fikir. Yani kendi, biz annêêrız, ani bütün dünnedän bu pop muzıka, rok muzıka, o girer. Ama kendi köklerindä, siz görärdiniz zalda ne olardı, açan çekedärdi ötmää bu sazlar, o zaldan uşaklar baarêrlar bölä, o zal ötärdi bölä. Te bän dä tüsünün tikenledim. Tikenledim bän dä te artık. Bölä diil lääzım korkmaa kendi köklerindän. Bän sanêrım, ani bizdä dä lääzım düşünmää dä. Bän te oturdum zalda da bakêrım da deerim, bän gördüm bizdä kultura upravleniyası tarafından kauşları dirilderlär. Beki lääzım düşünmää dä birkaç kauşçu hazırlamaa da sölesin te bu eski baladaları kauşlarında. Edinci toplantıya biz dä buradan getirelim dä gösterelim, ani bizdä dä var. Programanın çeketmesindä söledin, ani simpoziumun teması bölä-bölä, altıncı halklararası simpozium. Taa ileri katıldın mı bölä uurda söleyecez simpoziuma? Bän katıldım. Katıldım. Te ne anda, bir, bana kalsa 2015'ti mi, 2012 idi mi, taa o zamannar Türkiyenin Tarsus primariyasında oldu bir Ozannar Birlii, bölä, beni oraya çaardıydılar. Ve orada tanıştım, te Ozan Nihatlan orada tanıştım bän. Hep o ölä can, bölä duygular geçti. Ama biz orada bu masştabta diildi. Orada başka türlüydü. Orada su dökülärdi, orada bir sţena, biz bir peet sölärdik, sora ozan çalardı, bölä yoktu, ani bu işin içinä kaynaşma. Gözäl oldu. Bän demeerim bişey, ama çaldılar, çaldılar. Biz burada açan oldu çalıştay, sora biz başladık taa derindän girmää, taa derindän kazmaa. Onun için bän sevinerim, ani Allah verdi bana bölä bir kolaylık, hem Ali Kafkasyalı verdi bana bir kolaylık, ani bän gideyim dä göreyim bunu. Eni fikirlär şindi var. Bir şey bän düşünerim, bütün yol nota yazêrım, bir şey yazêrım şindi bän. Ama bakacez. Elbetki, Todur Zanet bulunsun, ölä söleyecez, üüsek uurda toplantılarda, simpoziumlarda da yazmasın bir şey, düşünmesin, bu yok nasıl olsun. Bän hiç inanmayacam, söläsin dä bana. Artık, Todur, annadêrsın, meraklandım pek, isteerim sölemää, ani çok saa olasın, verdin bizä portretleri. Saa olsun benim kollegam İrina Rezuneţ, angısı yaptı fotoslayd. Şindi teklif ederim bizim siiredicileri baksınnar bu gözäl erleri, bu simpozium nasıl geçti, sän dä yapacan bu portretlerä komentariy. İslää, bän orada, islää, bu te şindi açan meydanda, bunnar İrandan türkmennär, bapşilär çalêrlar. Bu Kazakistan, Melika kızın adı, pek gözäl bir, bu Kazakistan gimni. Bu belli ki, tanıştıktan sora, hadi sizinnän çıkalım portretä. Bizim saa tarafta, bak, görersin, te Ali Kafkasya var. Halis bu simpoziumun fikir bobası, bu çalıştay. Te biz oturduk da hepsimiz söleeriz kendi bakışımızı. Burada da götürdü Hayrettin Evgen. Te tribunadayız. Bakın, arkamızda burada Türk dünnäsinin bayrakları. A şindi hep o konţerttä avşamneyin eski türk devletlerin bayrakları. Annêêrsınız mı? Bunnar ozanlar, aşıklar Türkiyedän, te şindi adlarını sölämeyecäm, ondan sora lafettik işte. Bu rektor beyä Uzbekistandan veriler halat, onnarın milli. Bu kaşkaylar. İrandan kaşkaylar. Kaşkaylar açan oturup çekti. Te Ali Kafkasya, Azerbaycandan verildi altın medali. Azerbaycanda biz te Aşık Veysel, halis aşık deyelim, aşık Nisan, Ozan Nihat, halis giyimli, nicä o zamannar giyinärmişlär. Burada o, te onu görersiniz mi? Görüyorum. Çarık, hepsi var. O yazdı bu türküyü. Bu da Uzbekistandan genç bir çocuk, pek kaavi bir seslän. De, ölçtü bana kendi tipi, kısa, ama kafa büük olduu için girmedi. Bän sizä söleyim, bu te o daada, neredä kışın kayêrlar. Ölä. Şindi bän orada gördük medal, altın medalyayı vererlär. Bän isteerim bunu sölemää, Azerbaycanda 200 yıl geeri bir anılmış aşık, Aleskerli. Onun unukasının unukası kurulur bir dernek orada, te bu aşıın adına 200 yılı tamamlandı, yine 200. doğum yılı olduundan, isteerim bakmaa adamın, onu deerim, adını. Hatayı Aleskerli, Hatayı bey. O unukasının unukası o aşık. Bu aşıın 200 yılına basmışlar 200 altın medal. Da vererlär o insannara, kim aşıklar için, literatura için, türk dünnäsı için çok hizmet eder. Da pek sevindik, ani orada Ali Kafkasya vardı, bölä bir medal verildi. Yalabı dedi bana: "Todur, ne bakêrsın bölä bana?" Dedim, gözümün şafkını aldı. Ama hak etti bölä bir şey. Ne kadar önemli, Todur, katılmaa deyni bölä uurda simpoziumnara sana, deyni nicä akademiya. Şindi bän söleyecäm taa bir iş burada. Bana deyni neçin önemli, bän katılmêêrım oraya, nicä te bana söledilär orada bir ad, kaç yıl, 2 yıl geeri katılmış gagauzlardan da mamaliga. Ne bir şey. Ne biz sade adını tuttuk, aklında başka bir şey. Bana deyni önemli gitmää, annatmaa bizi. Bän götürdüm orayı 17 kilo kiyat. Bän götürdüm altı tomnuk büük gagauzça sözlüü. Bravo. Bän götürdüm üç tomnuk o gagauz folkloru dört dildä. Bän götürdüm orayı prozayı, bän götürdüm orayı peetleri, bän götürdüm orayı Gagauziyanın kurulması için albumu, bän götürdüm uşaklar, bän açan koydum onnarı masa üstünä, gösterdim, kimiz biz. Diil ani sade bän oradan alayım, bän verdim, annattım, kimiz biz gagauzlar. Annêêrsınız mı? Diil bän Todur Zanet. Bu çok eder. Kim orada? Açan onnar açan gördü, ani bizdä bölä kiyatlar var. Hepsi onun telefonu verer, tanışalım bölä. Bana da önemli. Bän oradan bir şeylär, bir şeylär kendimä dä aldım. Ne lääzım olacek, sora beki. Göktä Boba izin verirsä, gagauzlara da, Gagauziyaya da yapmaa onnarı o. Çünkü biz sayıdan küçük bir halkız. Çok işleri görmedik, ama bunnar dev devletlär, dev. Onnarda psihologiya başka türlü, bakışlar başka türlü, düşüncelär başka türlü. Deer mi, önemli katılmaa, almaa, vermää, annatmaa, kim biz, biz gagauzlar. Sora da geldiynän GRT-nın yardımınnan, Gagauziya Radio Televiziyanın yardımınnan annatmaa, neredäydin da ne orada oldu. Diil orada gitmää, Türkiyedä yaşamaa, gitmää deer, bän gagauz, bän gagauzları temsil ederim. Da sora biz hiç bilmeeriz, ani bölä bir iş olmuş, ani o da katılmış. Açan söledilär adını, dedim, ince düştü. Aa, bizi aradı, dedi, siz bölä bir şey isteersiniz, bän dä Türkiyedä yaşêêrım, bän dä geleyim. Bölä, bölä olmaz. Todur, çok mu dost edindin, sölä, angılarınnan baalantıları ileri dooru da söleyecez, sıkı tutacan? Baalantılar, bilmeerim, hepsimiz diiştik telefonnarı. Dostlaştık. Kimsä, bilmeerim, geler, kurduk bir ortak, nasıl onnar, internettä ortak yuva. Hepsimiz oraya nesä yollêêrız. Te şindi yazıyı yazdım, yolladım Ali Beyä. O da koymuş, ortak paylaşmış. Açtı mesajlar gelmää. Artık yollêêrlar portret, şindi onnar ne yapêr. Bölä dost var. Bilmeerim, nicä olacek baalantı. İslää insannarlan, islää insannarı seçmiş Ali Kafkasya. Bu önemli. Annêêrsınız mı? Siz kimäsä gidersiniz simpoziumda, var büüklär bölä gezer. Siz kimsiniz burada? Annêêrsın? Burada hepsi bir türlüdü. Hepsi bir takımdı. Sora da bir dä gözäl oldu, ani te bu sıkı programda çalıştı, 3,5 saat biz lafettik. 3,5 saat hiç çay, kofe, çay, kofe, çay. Sora bitti, indik birinci kanta aşıkların yanına. Da biz orada da taa öteyä lafettik. Genä hep bu problema var, genä bölä. Bän pek sevinerim, ani edindim dost, sanêrım, ani halizdän dostlar. Bän dä kendi taraftan savaşacam onnara dost olmaa. Elbetki, bu baalantılar lääzım sıkı tutulsunnar, çünkü siz sık katılêrsınız türlü simpoziumnara, türlü, söleyecez, toplantılara. Ne en pek kaldı akademiyanın, Todur Zanetin aklısında bu simpoziumdan? Sıcaklık. Sıcaklık. İnsan sıcaklıı. Siz bilersiniz, gidersiniz büük kasabalara, simpoziumlara da yok o sıcak. Bu küçük bir kasabacık. Sän çıkêrsın, gezersin. İnsannar da bizim gibi. Hem dä bütün dünnedan, diil mi, seçilmiş adamnar, hepsicii açık pak ekmek gibi. Bu sıcaklık kaldı. Belli ki muzıkayı bölä söyleyeyim. Sıcaklık. Elbetki, yok nasıl Ana Sözü gazetasında çıkmasın bu ii haber. Todur Zanet, sanêrım, ani mutlaka bunu yapacek, ani taa zeedä insan görsün, bilsin, nereyi katılêr Todur Zanet, neylän zanaatlanêr, ne soy dost ediner, bu pek çok eder. Todur, çok saa ol, ani buldun vakıt için sabaalän geldin Gagauziya Radio Televizionunun cümnä kompaniyasına da annattın bu meraklı altıncı halklararası simpozium için. Saa olun, siz dä, ani taa duyunca, ani bän oradan geldim, çaardınız, buyur ettiniz. Bän pek büük sevinmeliklän buraya geldim. Saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayanları, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu bir meraklı insan, akademik Todur Zanet. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.